Jotono sanja kaham, kha khlaio kaham no tongmani hinwi baksa baksa to belai tongthokjak na tangwi hwnkha hwnkhe miyao chwng nugwi mankha, Kokborok ba Bangla ba kwbangma subject rokni merit list means PGT teacher mankha eba tabuk offer mansinai hinwi chwng sawi mankha eba nugwi mankha, hwnkhe abono belai belai tongthokjak, ang to very very tongthokjak, means ang belai belai tongthokjak, tang hwnkhe ani jati gusti tongo hinwi ang miyan sakha, ani dol tongo, ani bayap tongo, o manai rokni bisingo wngkha hwnkhe borokni bagwi belai no tongthokjak. Hwnkhe chwng obo nugwi mankha, kebo ba call khaijak kha, ba baksa baksa ba message rok rohorjak khna, hwnkhe chwngbo kaisa nugwi mankha. Hwnkhe chwng belai tongthokjak wngkha, hwnkhe phaidi chwng nai nailaiyanw omo kaisa message sokpaijak, hwnkhe omo khoroksa swk ba Facebook rogo chwng obo nugwi mankha. Hwnkhe oro memorandum 8 tarik 5 mas 2026 o meeting rok wngkha na, hwnkhe tini rogo viral wngkha ba tini rogo o letter rok nongkhor khna. Hwnkha hwnkhe obo wngkha offer of appointment letter distribution program will be held in 14 May 2026, Thursday, Rabindra Shatabarshiki Bhavan, Hall number 1. A jaga sajak hwnkhe onward 11 AM hwnkhe 11 ta rogo wngnai, hwnkhe offer letter will be given to the candidate of post graduate teacher hinwi sa wngkha. Post graduate teacher mane PGT. Hwnkhe oro Kokborok tongo, computer tongo, Bangla, English, abo hai khe kwbangma subject tongo, hwnkhe joto subject o je merit list je bumung nongkhorjak borok joto manbai sinai chakori, chakiri hai ta hwnkhe belai belai tongthokjak tang hwnkha hwnkhe imang hai phatsa khe manwi thangnai je list nongkhorkha, hwnkhe 14 tarik hwnkhe tini 12 tarik, 13, 14, 14 tarik hwnkhe no offer yago se mansinai. Offer manmani yagulo kisa jora rwano medical test rok khlai offer no nwng na ko submit mane ang accept khlai submit ma khlainai hai ta hwnkhe ka submit khlai rwkha hwnkhe no nono posting rok bakjak sinai hwnkhe no chakiri ni posting o thangwi 1-2 mas hwnkhe no beton mannani chengkha hai ta hwnkha hwnkhe o chakiri rok group B o no khopjakna hai ma tongo ba group C ni joto se post kotor eba group B ni post kotor ahai ma tongo, group B ba eba C ni joto se highest level kotor hai ma tongo, group C da wngkha mung, group B si wngkha na hai ma tongo, je PGT level, borok to headmaster wngnai, gazetted officer wngnai borok headmaster, group B ni mane motamuti chakri kotor ahai ta. Hwnkhe to kaisa nukhung choli thangnai, kaisa nukhung hamjai thangnai, chwngsaja wngnai, abo tei sawi sabaya kaisa government job tongkha, hwnkhe bwswk wngkha, hwnkhe motamuti beton kaham. Tabuk starting o no 27, 28 rok mana hwnkhe twrwk twrwk hwnkhe tei bari thangano. Hwnkhe belai belai tongthokjak baksa rokni Facebook rogo nukha, WhatsApp rogo nukha. Hinkhe chwng obo dati no tei photo rok nugwi mannai, hinkhe abo 14 tarik hinkhe photo rok nuklai sinai hai ta. Hinkhe ang belai no tongthokjak tangwi hinkha hinkhe out of 60 ni bisingo 33 jona ang suggestion rwui ba ang kisa misa borokno chubaui borok tini o jaga o phai mankha, hwnkhe ang bo belai tongthokha, tang hinkha hwnkhe some se sotoni lab paya hai ta, aswk to twi manliya, hai phano 50% to leke aya na, hai ta 50% to twi phaiya, 60 jona ni bisingo 30 thwngwi tongmani kok ya, hwnkhe a 30 jona ni kisa kisa ani chubamung borokni thani tongo hai ta, hwnkhe borokno ang belai no hambai. Tang hinkha khe ang bo chubanani sep mankha, hinkhe borok bo ani thani kisa misa help mankha na borokni o pass wngwi tini manthani. Hinkhe ang teibo tongthokjak hai ta, hinkhe ani friend rok tongo, ani gana gini ni jati gosti rok tongo, borok manma nugwi belai no tongthogo hai ta. Hinkhe khoroksa khoroknwi khe ang miyan saka, je puila kisisa chikon post tongmani tak tei kaisa high level post o thangwi tongo, hwnkha hwnkhe teibo tongthogo borokni bagwi, borok teibo future o teibo kuchugo kathun twrwk twrwk chwng jemon yakili kongsa kongsa no saka kanani nangma hai se borok bo twrwk twrwk khe kaui teibo kuchugo sogwi da manwi no hai ta. Hwnkhe oro je tongnai je PGT rwnai borok jotono assistant professor ni eligible, borok jotono assistant professor rwi mano Kokborok ni. Hwnkhe borok tini GT tongkha, borok tini PGT mankha, salsa borok assistant professor o sogwi manwi. Hwnkhe a yakili rok borok kaphai thun, abono ang naio hai ta. Hwnkhe belai no tongthokjak, hwnkhe omo to chwng nugwi mankha, omo borokni appointment letter ba borok offer rwjak sinai 14 tarik May 2026. Hwnkhe to belai no tongthoknani kok hai ta, hwnkhe a salo baksa riganai kanwi baksa thanglaiyano kamchwlwi kaham chumlai, offer manlai, mwnwi laijak, mane jibon ni ba life ni joto ni tongthok wngnai 14 tarikh o. Buma bupha hamjaknai rok bo muktwi thopsa kwlai ya abo, kintu dukho ni muktwi abo hwnkha hwnkhe tongthok ni muktwi kwlainai. Hwnkhe belai tongthok ta hwnkha hwnkhe chini Kokborok rok twrwk twrwk kuchuk yak khilio kai tongo, kuchuk yapri sewi tongo. Hwnkhe wngya wngya hwnmano 60 jona. Hwnkhe oro ang tei kaisa bujiliya abo norok o jaga nugwi mankha na, oro notification tam tongmani. Oro notification o chwng oro nugwi mankha, omo notification nongkhor phuruni. Omo 18 tarik 8 mas 2025 o nongkhormani. Oro tam tongmani Kokborok ko 39 ta UR, SC 13, ST bwswk tongmani 23 tongmani, hwnkhe total 75 post. Hwnkhe oroni bisingo reserve for physical handicaps rokni ba challenges rokni tongmani oro 03, hwnkhe blind, low vision 1, partiality ani 1, hwnkhe omo UR ni 1, ST ni 1, hwnkhe tei kaisa khe biyang. Hwnkhe jodi ST ni 1, UR ni 1 hwnwi tlangjak kha, hwnkhe to o jaga o, oro o 63, total 62 wngna kwlaio, hwnkhe 60 jona se hwnkhe tei dui jon biyang thangkha hai ta. Hwnkhe o jaga o jodi omo goni kha hwnkhe oro 62 kwlaio, hwnkha hwnkhe oroni o duita bad rwi ja 60 jona nakha, saimaliya hai ta. UR ni kaisa minus thangkha, ST ni kaisa minus thangkha, ST ni 23 tongmani, hwnkhe UR ni amswk tongmani, hwnkha hwnkhe oro total om bai omono plus khe 62 kwlaimani. Hwnkhe oro omoni bagwi da o je handicap rokni bagwi duita seat bad rwi da 60 ba twlangkha, abo aswk ang sai manya hai ta, romwi manya, kintu je o hisab wngkha je UR 39, SC 30 ni bising khoroksa mankha, khe ST 23 tongmani bisingo, hwnkhe total ST om bai mono naikha hwnkha hwnkhe chwng 62 tongmani hai ta, hwnkha hwnkhe total 60 jona mankha, abo thwng tongmani kok ya, belaino tongthogo hai ta chini borok mamang tabuk school class 11, 12 ba 9, 10 rokno phwrwngano, hwnkhe chini Kokborok teibo cherjagwno, chini Kokborok teibo kuchuk sakao kaono, hwnkha hwnkhe abo belaino tongthogo hai ta tini hai sal rogo. Kokborok rok twrwk twrwk PhD level sogwi khe, MA level sogwi khe abo thwng tongmani kok ya. Hwnkhe twrwk twrwk chini Kokborok teibo kuchuk yapri sei tongo. Ani kok salsa thwitwi tongmani, kintu tabuk thangnani yapri ba yapri songrwi himnani chengkha ba yapri senani rwngkha. Abo hai hinwi mano hai ta, hwnkha hwnkhe omorok nugwi belaino tongthogo, hwnkha hwnkhe tei waisa miyani a list rokno chwng naina muchungo bar bar naiwi, naibo akaya hai ma tongkhe borokno merit list rokno nugwi hwnkhe tongthogo hai ta, hwnkha hwnkhe oro je bumung tongnai rok ba borok bo nai tongkha na hai ta, hwnkhe thasing khoroksa ani colleague san horo nini aro to tong kisa rok naina muchungo hai ta, hwnkha hwnkhe baksa to ek rokni bagwi phailiya, kha thwinai kwrwi norokni jora sok phaiya khuna ta norok tei waisa phainai omo to phaiphlai mang tongnai tei waisa kaham khe pori rwlai di hai ta, hwnkhe norokni bo jora phaiya. Hwnkhe chini oro khulukhe se Opul manjakha, Opul chini dol hai ta, ang ani dol, ani baya phani mano hwnkha hwnkhe bo to ano dara ring tringo hai ta, hwnkhe bo only eko GT chakri khai tongmang tongmang tabuk tei kaisa kuchuk yapri o sepinai hai ta. Borokni bagwi belai tongthogo hai ta. Hwnkhe oro hai khe kwbangma Dipika song, Priti Koloi song, Topon Tripura, Sunida, abo hai khe manlaikha, belai belai tongthogo hai ta. Hwnkhe norokni photo rok, norokni offer letter rok naisingjak. Chwng nainani bagwi hai ta, tongthogo hai ta, tabuk to social media ni jora jotono mankha hwnkhe buma bupha bai photo rok bujagwi rwna hwnkha hwnkhe norokni aborokno ang naisingwi tong hai ta, a tongthok jora buphuru sokpaino hwnkhe norok je ani video nai tongnai hwnkhe norok 14 thangwi offer manmani yagulo norokni photo rok khe share khlai di hai ta. Hwnkhe ang tongthogan hai ma tongo ta. Norokni bagwi ang belai tongthokjak hai ta. Norok chakri mankha, ang tongthogwi tongo hai ta. Hwnkhe tini aswk no wngsitun, jora jora o ang waisa wuisu hai khe rok video rok twi phaio. Chajak khe like share rok khlai di hai ta. Ta hwnkhe ang jora rok maya, jora rok manphuru hwnkha hwnkhe haino class rok khai twrwngo, hwnkha hwnkhe norokni kaisa kainwi request rokno ang narwknani chaitogo hai ta, ang je jora tongphuru norok je class nangwi tongma rok saka hwnkhe a class rokno ang khlai da man chaitogo hai ta, hwnkha hwnkhe Ano channel to saimano, hwnkhe ano channel education tei entertainment bagwi swnamjakmani. Hwnkhe oro aswk bui nainai bo kwrwi tang hwnkha hwnkhe ani mo YouTube o je rwchabwi mwsawi abo hai channel ya aswk hwnkhe ano oro swrwngjaknai, sijaknai. A manwi rok twi no ang video rok swnamo, focus swnamo, ang video rok bo swnamnani rwngya. Je khlai mano, hai kheno khlai, bas kuno editing bo rwngya, editing bo rwngya, bas ang hai khe khlai, hai kheno rw. Kaham bo tongwi mano, hamya bo tongwi mano, abo tana bo rwngya, ukuna bo rwngya, hai kheno khlai. Hwnkhe tini bagwi aswk no swngthun, jotoni bagwi no future bright wngthun, abo no ang naio, jotoni nukhungno chwngsacha pohor wngthun, je oro bumung tongnai rok, je oro list tongnai rok, borokni nukhung chwngsacha pohor wngthun, borokni thinang bright wngthun, abono ang naio, tini bagwi aswk no wngsithun. Teibo chwng datino malai phinai, 14 no norokni je offer manwi photo bujakma rokno nai, tei kisa video rok khlai mankhe khlai anw hwnkha hwnkhe tini bagwi aswk no wngsithun, jotono hor kaham.